Puedo falate d'un tiempu que foi como una nueche. Nun sé si foron 28 díes, un mes, yeren díes repitíos. Díes na borrina. En poques pallabres, un tiempu de silenciu nel corazón, nel que xente d'equí y d'acullá vivimos un exiliu, una cierta orfandá. Puedo contátelo porque yo taba ellí, viviéndolo en primer persona, cuando'l mundu diba al debalu peles inciertes aveníes del tiempu, naquellos tiempos de nublina, onde faciemos lo que fuera por una vía d'escape ente les ruines de les vides incompletes. Ensin fiestes de prau y hasta ensin formientu pa facer pan. Un tiempu nel que l'estrañu yá nun yera'l vecín del pisu d'enriba col que falabes tolos díes. Un tiempu nel que vivimos una tresformación, marcando pa siempres les nueses biografíes. Espera, que toi seco. Voi beber un vasu d'agua. Un tiempu nel que esperábemos volver a los díes de sol nos pomares, con esa sensación de tener tola mala suerte, tando en casa, porque asina somos nós. Poco pensábemos nos que taben al ventestate, pasando frío y fame. Esta ye la historia de la mia vida. Y agora, mientres cai la nueche, y un sieglu dempués, sigo dibuxando camín, con fame d'amor. ¿Quies saber el final de la historia? Pues nun sé, tovía tamos na espera, anque supongo qu'al final too tien remediu, les coses pasen y el mundu marcha.